Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djabièrnè diesnuebe di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bos tan na unda ku bos tan ta rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta bai tin un lès. Awe nos ta bai tin resumen di tur e lèsnan ku nos a studia e siman aki. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo Ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu dje e resumen aki. E promé título di siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia riba djasabra diestres di desèmber. E título ta E Ora di Gloria, E Krus di Resurekshon. I tambe tabata tin un tèkst di memoria ku ta marka e liña kòrá pa e siman ei. E ta bisa, Nun di e kosnan bonnan ku señor a primintí e pueblo di Israel no a keda sin sosodé, tur a keda kumplí. Ora John F. Kennedy a dirigí su mes na Estados Unido na su inougurashon dia binti di yanüari diesnuebe seis un, su diskurso tabata tin solamente 1366 palabra, pero el a laga un impreshon duradero riba e mente estadounidense. Segun ku e tabata ta enkurashá su pais pa enfoká riba nan responsabilidatnan en bes di nan privilegionan, i el a bisa, Ku un bon konsenshi, nos úniko rekompensa sigur, ku historia komo e hues final di nos echonan. Laga nos bai dilanti pa dirigí e tera ku nos ta stima, pendiendo su bendishon i su yudansa, pero sabiendo ku e obra di Dios aki riba tera berdadero mester ta di nos mes. I segun ku Josué, e lider di e israelitanan ku tabata birando bieu, a sinti ku e tabata aserkando final di su bida, i el a disidí di dirigí su mes na e lidernan di e nashon i israelitanan. Josué bintitres ta enfoká mas riba futuro i riba kon adorá Dios eksklusivamente. Josué bintitres i bintikuater. Josué bintitres ta enfoká mas riba futuro i riba kon adorá Dios eksklusivamente. Josué bintikuater ta repasá e akto fiel di Dios den pasado, ku e propósito pa tuma un desishon tokante ken so meresé di ta adorá Yahweh. E base ta e promé diskurso di Josué kaminda e ta tira un bista bèk riba e viktorianan di Israel, pero na mes momentu ta deliñá e kaminda di e éksito den futuro pa Israel. I nos a sigui siña riba djadumingu dieskuater di desèmber. E título ta Tur ta kumplí. Asina Señor a duna Israel henter e tera ku El a hura di duna nan tatanan, i nan a poderá di dje i a biba den dje. I Señor a duna nan sosiegu na tur banda, konforme tur loke El a hura na nan tatanan, i ni un di tur nan enemigunan no por a para nan dilanti. Señor a entregá Tur nan enemigunan den nan man. Ni un di e bon promesanan ku señor a hasi na e kas di Israel no a faya, tur a keda kumplí. Pasobra si nos a muri kuné, nos lo biba tambe huntu kuné, si nos perseverá, nos lo reina tambe kuné, si nos neng'é, e tambe lo nenga nos. Si nos ta infiel, e ta keda fiel, pasobra e no por nenga su mes. Esaki ta Yahweh su fieldat di aliansa, kende ta kumpli ku su promesanan i huramentunan. Tur éksito di Israel mester ta atribuí solamente na Dios su inisiativa divino i konfiabilidat. Esaki ta mes bèrdat pa loke ta trata nos salbashon, pasobra boso ta salbá dor di grasia di Dios pa medio di fe den Kristu. Nos no por hasi nada pa gan'é, ya ningun hende no por broma. E israelitanan mester kòrda semper ku nunka nan no por reklamá e viktorianan riba nan enemigunan òf e tera komo nan herensia, eksepto. pa medio di e lealtat di Dios na su palabra duná. El a duna henter e pais a entregá tur nan enemigunan den nan poder manera el a primintí tur a keda kumplí. Ningun tentashon, fuera di loke tur hende ta pasa aden, no a bini riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Dios su fieldat i su promesanan ta duna na nos e konfiansa pa futuro, i nos a sigui siña riba djaluna diesinku di desèmber. E título ta Un señal di preokupashon. Éksodo nunka por ta duná por nada, semper e ta mará na obedensia na Palabra di Dios. Josué a manda yama henter Israel i a bisa nan, Mi ta bieu, di edat avansá, i boso a mira tur loke Señor boso Dios a hasi ku tur e nashonnan aki pa boso motibu. Pasobra Señor boso Dios ta esun ku tabata bringa pa boso. Despues di e partishon di e nashonnan i e diskurso di Josué ku ta mové for di e orador bieu, e ta deskribí kon e konkista di e tera tabata posibel. Señor a bringa pa nan, ounke pa motibu di nan infidelidat i inkredulidat. E israelitanan mester tabata envolví den guera despues di e Éksodo, no tabata pa medio di nan poder militar, sino pa medio di intervenshon di Dios nan a logra poseé e tera. Viktoria no ta un realidat realisá i inkambiabel pa Israel. E viktorianan di e israelitanan no por ta atribuí na nan forsa i strategia. Den mes manera, viktoria spiritual riba piká i tentashon ta sigurá pa medio di e sakrifisio i resurekshon di Hesukristu. Pero e pueblo di Dios awe mester dependé konstantemente riba e suministro spiritual ku spiritu santu ta proveé pa por biba un bida triunfante. Maske nos ta kana den karni, nos no ta batayá segun karni, i nos a sigui siña riba djamas di seis di desèmber. E título ta Límitenan Kla. I Josué ta deklará ku e tarea ku ta warda Israel no ta prinsipalmente di naturalesa militar. Sea masha firme anto pa warda i hasi tur loke ta pará skirbí den e buki di e Lei di Moises, pa boso no bira bai for di dje ni na man drechi ni na man robes. No asosiá ku nashonnan ku ainda ta meimei di boso, ni menshoná nòmber di nan diosnan, ni laga ningun hende hura den nan nòmber, ni sirbi nan ni bùig pa nan. Israel tin ku mantené su identidat úniko. Yama òf menshoná nòmber di diosnan stranhero den saludonan diario òf transgreshonnan di negoshi tabata nifiká rekonosé nan outoridat i a yuda e israelitanan buska nan poder den tempu di nesesidat. Awor e angel di Señor a bai Gilgal pa Bobken, i el a bisa, Mi a saka boso for di Egipto i a hiba boso na e tera ku mi a hura di duna boso tatanan, i mi a bisa, Nunka lo mi no kibra mi aliansa ku boso, i pa loke ta boso, boso no mag sera ningun aliansa ku e habitantenan di e tera aki. Boso mester basha nan altarnan abou, ma boso no a obedesé mi. Kon boso por a hasi un kos asina? Awor e yunan di Israel a hasi malu den bista di señor i a sirbi e Baalnan, i nan a bandoná señor. E peliger di matrimonio mixtro ku e sobrá kananitanan a konsistí di pèrdida di e puresa spiritual di Israel. Pablo no ta konsehá divorsio for di e kasamentu inkrédulo, pero ta yama nan pa biba un bida kristian ehemplar. I nos a sigui siña riba djarason dieshete di desèmber. E título ta E Rabia di Señor. I lo sosodé Ku meskos ku tur e bon palabranan ku Señor boso Dios a papia ku boso a bini riba boso, asina Señor lo trese riba boso tur e amenasanan te ora ku El a destruí boso for di riba e bon tera aki ku Señor boso Dios a duna boso. Ta spantoso pa tende ku Señor lo destruí Israel, ya ku e mes un términonan tabata usá anteriormente pa referí na e anikilashon di e kananitanan. Den konteksto di eksplushon i destrukshon di e kananitanan, e versíkulonan aki ta demostrá un biaha mas ku Yahweh ta fielmente e Hues di e tera. E ta deklará guera kontra piká, sin importá unda e ta haña. Na promé bista, e siansa bíbliko tokante e rabia di Dios ta parse di ta inkompatibel ku e afirmashon ku Dios ta amor. Sinembargo, den konteksto di un mundu afektá pa piká, e furia di Señor ta e aktitut di Su santidat i hustisia ora ta konfrontá ku piká i maldat. Su furia nunka no ta reakshoná eksagerá, emoshonal, vengativo, inesperá. I ken ku kere den dje lo no mester enfrentá e furia di Dios. I nos a sigui siña riba djaweps diesocho di desèmber. E título ta Pegá na Dios. I e úniko manera ku Israel lo por evitá tentashon di idolatria i e furia di Dios ta pa Israel keda fiel na Dios. E intenshon di Dios semper tabata pa obedensia na su mandamentu surgí for di un relashon personal kuné. Mi a karga boso trese akinan serka mi. Dios ta deseá di drenta den un relashon íntimo i personal ku kada persona ku ta resiproká su amor. E mandamentu pa stima Dios tambe ta ekspresá e naturalesa mutuo pero no simétriko di amor divino. Hesus a duna un mandamentu nobo na su disipelnan, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, i meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Esaki mi ta ordená boso, pa boso stima otro. Pasobra esaki ta e mensahe ku boso a tende for di prinsipio, ku nos mester stima otro. No hay tiempo para mas, rumannan. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba e djabièrnè diesnuebe di desèmber aki. E studio di siansa di e fe di Josué ta optenibel na Iñatra. I no lubidá tur lokual ku nos a studia E siman aki a mi a lesa nan tekstualmente, mi no a kita, mi no a pone nada. Pero tur ta grabá. Bai i skucha nan ku bo tempu i saka e djus di kada un. I mañana mañana nos ta sigui ke mesun jeitu di tur dia. I danki ku bo tjun ku nos por a studia e resumen aki tambe. I no a keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.